O mwkhang kebo nuk khe siniwi mano eba kebo siniwi man glak kha. Bo omo hai kheno twrwk twrwk himo bolongo tongtwtwino bini langma wngwi thangkha tabuk bisa tei der bisi eba bisa khaksa hai jora. Bo wngkha Chandra Mohan Debbarma, bini nok Khowai-ni Hatimara amchaio. Bisingtwi khwnamani bo khoroksa school ni teacher tongmani. Phiyaba tabuk bini umor bachi hairok wngano bwkhanai kolok wngwi thangkha. Bono swngmani bini bihikni bumung hwnkhe Chandramala Debbarma, bwsa bwtwi joto tongbaio kuplung. Phiyaba tamo khe sokpaikha Norsingoro, sai manya bo eba bo pal manjakya. Wngwi mano aroni mental hospital rogo rwphaimani phano bo ongkhorwi thangkhana. Jodi ahai kheno ongkhorwi thangwi tongkha hwnkhe aro mental hospital ni borok tamungwi yakarwi tongnai bono, eba tumungno mental hospital gana ono borok guruk pakuk wng tong khe, tamungwi mental hospital ni borok bono daya wngwi tongkhana. Swngmung tabuk babaisa phasing mental hospital ni bwkhak hapangni barja twi tongwi bo barja twiyani mangpili. Abono karwibo je bwsarok bihik hwnwi tongnairok ba saida man manya o Chandra Mohan Debbarma lama lama guri tongmani. Khoroksa sebuk khainai wngwi tongjakha hwnkha khe bini bihik song phale bini beton ni odek phale nukhungo tisai tongjana. Hinkhe bono omswk jora naiphai man glak da? Bisa romwi lama kinaro thampui yong khawarjagwi kobor phale kuwai phale bahai khe tekto khe tong sinai. Obono swngmung achai rwo buini osani tongthokmani jorao chini koktwmao obo bo kasai phaikha borokni kothomano sabo sanai, borokni langmani risk sabo naharnai, tai bo je khlai kabumani nukhung hukung borokni borok khe bono twi uansuknani nangglak de kaham? O swngmung kaisano kwcharwi kwlangkha takhuk Chandra Mohan Debbarma, tabuk bini tongthai Norsingor school ni opposite o, airport lai Norsingor malai, Norsingor ni ITI paikheno Norsingor school malaio, aboni opposite side o. Kok Tripura ni mangpili o aroni lukurok sahorma ulono bini nukhungni borokno sahornani tai sorkarni bwkhaktwi kaham treatment khainani sanlaikha. Khwnainai chini tinini o kokthum. নাম কি কইয়া শুনছেন আপনারা? চন্দ্রমোহন দেববর্মা। কত বছর ধরে আছেন এখানে? এখানে মনে হয় 1 বছর ধরে। কই থাকে? ওই তো পাগলাগারার লগে একটা দোকান আছে, এখানে থাকে। আচ্ছা, তার কোনো, মানে ভালোভাবে কথা কয়নি? কি অসুবিধা? তার কি অসুবিধা? তো মানসিক টেনশন। ও। হ্যাঁ, কোথায় থেকে বলছে এমনি? হ্যাঁ, বাড়ি টাড়ি এমনি? হ্যাঁ, বাড়ি টাড়ি তো খোয়াই। হ্যালো? খোয়াই কইছে। খোয়াই কইছে। কথা কয়নি আপনার? আমরা লোক কথা কয়। আমার এই দোকানে আইয়া বিকালে 3টের সময় এসে টিফিন টিফিন করে। আর এটা কোন জায়গা থাকে তারা? তাই না? থাকে সামনে। মানে নাম তো, এরিয়ার নাম? এটা হলো নরসিংগড় হাসপাতাল চুমুনি। ITI. ITI school, college, কলেজের সামনে থাকে। মানে তার ইচ্ছা কোন কোন সময় এমনি প্রকাশ করেনি যে আমি এটা করতে চাই, খাইতে চাই, খাবার দাও, এমন না, কিছু? না, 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 এটা কোনো জামে কিছু করে না। কেউ লোক কাজ ঝগড়া কিছু করে না। হের বাবে হে চলে, রাস্তাঘাটে ডিব্বা ডাব্বা, বোতল টোতল টোকা, এই। মানে আপনারা তারে লইয়া কি মানে চাইতেছেন বা আমি চাইতেছি কি হইলে ভালো হয়? হেরে মানসিক হাসপাতালে নিয়া জনসাধারণ সবাই সহযোগিতা কইরা হেরে একটু ভালো করে আর বাড়িতে পাঠা। বা সরকারের নজরে পড়ছে কি মনে হয়? মনে হয় না। সরকারের নজরে পড়লে তো দেখতো, হে একটা আছে, আর একটা ছেলে আছে ওই এখানে। এটারও গুণদণ্ডে মানসিক কেন্দ্র ঢুকা। হে তো কয়, হে হলো চাকরি করে। রামচন্দ্র ঘাটের স্কুলের মাস্টার আছিল, হেডমাস্টার। তো তার পরিবারের প্রতি কি মেসেজ দেবেন আপনি? আমি তো কইতেছি, হের পরিবারের লোক যদি আয়া দেখে থাকে, দেখে থাকে, হেরে আয়া এন থেকে সংগ্রহ করে বাড়িতে নিয়ে যাক, চিকিৎসা টিকিৎসা করাই। রাত্রেও ওই রাস্তার রাত্রেও পাশে? ওইখানেই থাকে। ঠিক আছে, আপনার নাম দাদা? আমার নাম বংশীমণি। থাকেন, আপনার বাড়ি? আমার বাড়ি নরসিংগড়। এখানেই? এখানেই। আমি দোকান আছে এখানে, হোটেল, রেস্টুরেন্ট। ধন্যবাদ। Twi nwngna da? Nwng mairok koidin kha ma chaya? Koidin? Mairok ma chaya da nwng? Koidin? Oh. Mai khe nwng boro chaba? Buichar khe chao? Nono kebo da mai rwphai? Sabo? Sabo rwphai, mai rwphai? Nwng nogo thangna muchungo na? Nwng to bebak si hinwi sao do. Nogo twlangya, nono oro tonsino. Ha? Nogo twlangya, nono oro tonsino. Buino no bura bu. Ha? Buro goda bu. Nono kebo hara hamjak? Ha? Nini bihik tong nasik lai koyango. Tamo sanai borokno? To tong nini bihik to tongkho? Bumung tamo? Bihik bumung tamo sala do? Nini bihik bumung? Ha? Chandramala. Nini bumung hwnkhe? Chandramoni. Chandramoni bai Chandramala. Nini bihik para khe boro ba? Boro? Boro? Ayango? Tamba? Parani bumung man? Tamo? Ha? Simna? Chandramala. বাড়ি কোন জায়গা? এখানে? কোয়াই? কোয়াই কোন জায়গা? জোরে কও, জোরে কও। শুনে না, জোরে কও। Hatimara. Oh, Hatimara. Ni bu. বউ আসেনি? পোলা আসেনি? মায়া টায়া আছে? আচ্ছা, বাড়ি যাবো নি? যাবো? আয়ো, আমরা আয়ো, টিফিন খাই যাও। Nini para boro? Hatimara. Nini bumung tamo? Chandra Debbarma. Chakri. Tamo? Khowai da. Chakri ra khai kam nwng? Nwng tamo khaimani age? Chakri ra khai. Nwng thana da, thana da muchung nogo? Nogo thana muchungo. কালকে আয়া চুল কাটবা, দাড়ি কাটবা এখানে। Nai tong, oro tongmani kosto dangwi tong nwng. Kosto rok dangwi tong. Nwng oro tongmani kosto dangwi tong. Kosto na. Ikai nini bwsarokno nwng iko tam sana na kunu kok. Na phaitung na? Non na phaitung sao na? Omo bo jaga nwng saida man? Obo se, obo saimya na? Obo nwng ta bo jaga o tong. Oro Norsingor ITI. Nini bwsarok non tun do phai oro. TIT na? Ke toni phai non oro. Bebak.